Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑвашсен пӗрремӗш кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Шупашкарта эрнипех пырӗ. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр ҫуралнӑранпа 116 ҫул ҫитрӗ. Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл Мишшине халалласа асӑну каҫӗ иртрӗ. Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе командӑсем хушшинчи чемпионат валли трасса хатӗр пулин те ӑмӑртӑва ахӑртнех урӑх ҫӗршывра ирттерӗҫ. Кӑларӑма тискер хыпартан пуҫлатпӑр. Шупашкарти Калинин районӗнчи следстви уйрӑмӗ 27 ҫулхи арҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл хӑйӗн хӗрне теттисене пуҫтарманшӑн вӗлернӗ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче айӑпланакан арҫын килне ӳсӗр таврӑннӑ. Икӗ ҫулхи хӗрне вӑрҫма пуҫланӑ, унтан хӗненӗ. Юлашкинчен пӑвса вӗлернӗ. Йӗрке хуралҫисем ҫак ӗҫе тӗпчеме пуҫласан вӑл алӑ ҫӗкленине пепки вылямалли теттисене пуҫтарманнипе сӑлтавланӑ. Хальхи вӑхӑтра следстви пырать, арҫынна тытса чарнӑ. Темиҫе суд экспертизи иртӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен ассоциацийӗ Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацине вӑхӑтлӑха пӗрлешӳ йышӗнчен кӑларнӑ. Ҫавна май пирӗн ҫӗршывра тӗнче шайӗнчи спорт мероприятисене ирттерме юрамасть. Ҫитес ҫул Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе командӑсен хушшинчи чемпионат тата Хусанта ҫамрӑксем хушшинче ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртмелле пулнӑ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей спортсменӗсем Рио-де-Жанейрӑри Олимп вӑййисене хутшӑнасси те иккӗленӳллӗ. Хӑвӑрт утас енӗпе командӑсен хушшинчи чемпионат Шупашкарта 2016 ҫулхи ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗшӗнче иртмеллеччӗ. Чӑваш Республики ӑмӑрту умӗнхи хатӗрленӳ ӗҫӗсене пуҫӑннӑччӗ ӗнтӗ. Инспекци килсе кайрӗ нумаях пулмасть, ҫавӑнпа та вӗсем пире пирӗн ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ, хакларӗҫ, сӗнӳсем пачӗҫ, ҫӗнӗ ыйтусем лартрӗҫ. Паянхи куна эпир ИАФ валли отчет хатӗрлерӗмӗр, паян яратпӑр. Ӗҫсем пирӗн планпах пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесен ӑмӑртӑва чарса лартма лартмалли пирки хутсем пирӗн пата килмен. Ҫавӑнпа та ӗҫсем пыраҫҫӗ. Чӑнах та шел, ҫак ӑмӑртусене пирӗн патран илсе каяҫҫӗ пулсан Трассӑсем пирӗн паянхи куна хатӗр. Халӑхшӑн ҫак трасса вӑл яланах кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Тепӗр ҫул пирӗн июнь уйӑхӗнче Раҫҫей чемпионачӗ палӑртнӑ ҫак трасса ҫинче ирттерме. Ҫавӑнпа та тӑкакӗсем пур пулсан та, ну, паянхи куна вӗсем халӑх валли, спорт валли. Допинг пӑтӑрмахӗ никама пӑхӑнман ВАДА агентство тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн пуҫланнӑ. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, Раҫҫейри допинга тӗрӗслекен агентство хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлайман. 1400 ытла илнӗ тӗрӗслеве ҫухатнӑ. ФСБ ҫыннисем допинг тӗрӗслевӗн ӗҫне хутшӑннӑ тесе шутлаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗнче Раҫҫей спортсменӗсене дисквалификацилес е каҫарас тӗлӗшпе пысӑк тавлашу пулнӑ. Сасӑлавра 22 ҫын Раҫҫей спортсменӗсене хирӗҫ, пӗри ҫеҫ майлӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей спортсменӗсене ҫулталӑк спорт мероприятийӗсене хутшӑнтарасшӑн мар. Чӑваш спортсменӗсем тренировкӑсене чарман. Ҫак йывӑр лару-тӑру кӗҫех уҫӑмланасса шанаҫҫӗ вӗсем. Промышленноҫ аталанӑвӗн индексӗ кӑҫал 98 процентпа танлашмалла. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче лару-тӑру йывӑр пулнӑ пулин те юлашки уйӑхсенче предприятисем самай аталанма пуҫланӑ. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев отпускра пулнӑ май ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Апат-ҫимӗҫ, хими, электротехника, пир промышленноҫӗ иртнӗ ҫултинчен те лайӑхрах аталанать. Калӑпӑр, хими предприятийӗсен пӗлтӗр промышленноҫ производстви 88% пулнӑ пулсан, кӑҫал 110. Ӳсӗм юлашки уйӑхсенче ҫеҫ пуҫланнине палӑртмалла. Калӑпӑр, сакӑр уйӑх кӑтартӑвӗсемпе предприятисен 70 проценчӗ тупӑшпа ӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл пиллӗк тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Тӑхӑр уйӑх кӑтартӑвӗсемпе вара предприятисен 75 проценчӗ тупӑшпа ӗҫлекенсен йышне кӗнӗ. Тупӑш виҫи, ҫичӗ миллиард тенкӗ. Ҫулталӑк Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пинте 700 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Вӗсенчен 530-ӑшӗ урӑх ӗҫе вырнаҫнӑ, тепӗр пилӗкҫӗрӗшӗ ытти регионта тӑрӑшать. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 180 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлма пултарать. Ку пӗрремӗш типографи панкрута тухнипе ҫыхӑннӑ. Трактор завочӗсем концерн шӑпи халӗ те уҫӑмланман-ха. Ҫынсем эрнере виҫӗ кун ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫаплах пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра концерн кивҫенӗсене реструктуризацилемелле. 2016 ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче кунта производство туллин ӗҫлесе каясса шанаҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫулсене пӑхса тӑрассине те сӳтсе яврӗҫ ларура. Строительство предприятисен реагентсем те, техника та ҫителӗклӗ. Чӑвашавтодор ҫеҫ ҫул ҫине сапмалли хатӗрсен 30 процентне ҫеҫ кӳрсе килнӗ. Иван Моторин килӗшӗве татмасӑр ҫитес уйӑхсенче вӗсем пӑхса тӑракан ҫулсене ытти предприятисене пама сӗнчӗ. Транспорт министрӗ Владимир Доброхотов сыхӑ пулма шантарчӗ. Владимир Аврелькин Шупашкарти промышленноҫ паркне тӑвас ӗҫ мӗнле пынипе паллаштарчӗ. Халӗ строительствӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ 80 миллион тенке ӗҫе ямалла. Халӗ васкавлӑ мӗнпур кирлӗ хатӗре туянаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Ҫак кунсенче Министрсен кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗ иртрӗ. Унта кӑҫалхи хыснана виҫҫӗмӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫитес икӗ ҫулхи бюджета пӑхса хӑварчӗҫ. Чӑваш Ен Раҫҫейри мӗнпур программӑна хутшӑнать. Федераци бюджетӗнчен инвестицисем уйӑраҫҫӗ. Ҫак укҫана ҫухатас мар тесен вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен конкурссем вӑхӑтлӑ ирттермелле терӗ Михаил Игнатьев канашлӑва пуҫланӑ май. 2015 ҫулхи бюджет тупӑшне кура тата 358 миллион тенкӗлӗх ӳснӗ. Бюджет тӑкакӗсем 300 миллион тенке яхӑн хушӑннӑ. Ҫулталӑкра ҫул-йӗр фончӗ валли хыснаран 316 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хушма пулӑшӑва вырӑнти хӑйтытӑмлӑх бюджечӗсем те тивӗҫеҫҫӗ – 101 миллион тенкӗ ытла. 2015 ҫулхи бюджета виҫҫӗмӗш хут уҫӑмлатрӗҫ. Канашлӑва Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем, Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем, общество палатин пайташӗсем хутшӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ муниципалитет ертӳҫисемпе бюджета тултарса пырассипе, парӑмсене татассипе общество укҫи-тенкипе усӑ курассине сӳтсе яврӗ. Ҫавӑн пекех инфратытӑма аталантарас, тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерес, вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫӗклес, ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курас енӗпе мӗнле ӗҫленине ыйтса пӗлчӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов шкул тытӑмне ҫӗнетме тимлӗх уйӑрасси пирки каларӗ. Республикӑра ултӑ авариллӗ шкул. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене хупма палӑртнӑ. Вӗсем вырӑнне ҫӗннисене уҫасшӑн. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ ҫак программӑна хута яма ҫӗр пайӗсем уйӑрмалла. Михаил Игнатьев депутатсем те ку ӗҫрен айккинчен ан юлччӑр терӗ. Пӗрле пурӑнса пӗрле ҫӗкленер республика Пуҫлӑхӗн суйлав умӗнхи программине, ӑна халӑх программи теҫҫӗ, пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмалли ҫинчен Единая Россия партин председателӗ, Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев каларӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ача сачӗшӗн тӳлекен укҫан пысӑк пайӗ апат валли тӑкакланать. Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле районӗсенчи апатланушӑн 70 тата 50 тенкӗрен те сахалрах уйӑрнине палӑртнӑ. Ҫак укҫапа техӗмлӗ тата пахалӑхлӑ ҫимӗҫ туянаймӑн. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн тӳлевӗн чи пӗчӗк тата чи пысӑк кӑтартӑвне пур районшӑн та пӗр шайра палӑртма йышӑннӑ. Ача сачӗсене ҫӳренӗшӗн ашшӗ-амӑш тӳленӗ укҫа-тенкӗ ӳссе каймалла мар, ӳссе кайма сӑлтавсем тумалла мар. Чи кирли ӗнтӗ ҫак ача апатланӑвӗ хакӗ ытла пӗчӗк те пулмалла мар. 50 тенкӗрен, 70 тенкӗрен каларӑм ӗнтӗ, 12 сехет ача садне ҫӳрет пулсассӑн, 10 сехет ҫӳрет пулсан 50 тенкӗ пулмалла, 12 сехет ҫӳрет пулсассӑн 70 тенкӗ пулмалла тесе. Анчах та вӑл ҫӗр тенкӗрен ҫӳле хӑпарса кайсассӑн ку, паллах, кӑтартса парать тӗрӗс мар хаксене хӑпартса панине. Ҫавӑнпа та эпир тӗрӗслесе тӑнӑ тӑрӑх паян пӑхса тӑратпӑр. Ачасем ача сачӗне ҫӳренишӗн ашшӗ-амӑшсем тӳленӗ укҫи хӑпарса каймалла мар тесе. Вӑл инфляци шайӗ таран кӑна хӑпарма пултарать. Апат хакӗ мӗнрен тӑрать ӗнтӗ? Вӑл чи малтанах ҫак апата мӗнре мӗнпе хатӗрленинчен. Эпир пӑхса тухнӑ тӑрӑх министерство, экономика министерстви панӑ кӑтартусем тӑрӑх, статистика тӑрӑх пӑхапӑр ӗнтӗ. Мӗн чул тӑрать ҫӗрулми, мӗн чул тӑрать ытти апат-ҫимӗҫ. Ҫавсенчен ӗнтӗ меню тӑватпӑр. Ҫав меню хакӗ ҫак паянхи кун пулса тӑнӑ хаксенчен пуҫтарӑнса пулать. Кивӗ ҫуртран ҫӗннине. Республикӑра патшалӑх программипе килӗшӳллӗн 2012 ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Тӗрлӗ хулапа ялта 800 ытла ҫурта пӑсмалла. Халӗ программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Муркаш районӗнче ку ӗҫ мӗнле пурнӑҫланнипе пирӗн журналистсем паллашрӗҫ. Муркаш салинче вырнаҫнӑ 32-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ. Сакӑр ҫул каялла вара вӑл ишӗле пуҫланӑ. Стенасем унта та кунта ҫурӑлнӑ, кирпӗчсем тухса ӳкнӗ, ҫивитти те кивелнӗ. Юсав ӗҫӗсем пӗрре мар ирттернӗ пулин те специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх вӑл пурӑнма юрӑхсӑр. Пире кӑшӑл тимӗр икӗ кӑшӑл лартса пачӗҫ. Лешеккинчен кирпӗчсем тухса ӳкрӗҫ. Лешеккинче хӗрлӗ кирпӗчсем унта чиксе хучӗҫ ӗнтӗ растворпах. Лидия Добрынина та кӳршисемпе пӗрле ҫӗнӗ ҫурта куҫасса чӑтӑмсӑр кӗтет. Киввинчен вӑл кӑшт аяккарах вырнаҫнӑ, халь унта строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Парк урамӗнчи виҫӗ хутлӑ 30 хваттерлӗ ҫурта графикпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗччен туса пӗтермелле. Алмаз подряд организаци шалти инженери сечӗсене монтаж тӑвас ӗҫе пурнӑҫлать. Шыв, канализаци, газ пӑрӑхӗсене туса пӗтерессипе те ӗҫсем сахал юлнӑ. Ҫивиттие те ҫак кунсенче витсе пӗтермелле. Пӗтӗмпе 2012-мӗш ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсем Муркаш районӗнче 12 пулнӑ. Ҫак ҫурта парсан план тулать. Паянхи кун халь 25 квартир тата куҫармалла пирӗн. Муркашра 24 квартир, Сундырта тепӗр пӗр квартир юлать пирӗн. Ҫак ҫуртсене ҫӗнӗ квартира куҫармашкӑн эпир аукцион ирттернӗ. Подрядная организаципе договор август уйӑхӗнче пусса ҫирӗплетнӗ. 25 декабрьччен ҫак ҫурта строить туса пӗтерсе вӑл пире передавать тумалла. Ҫуркунне тӗлне ҫурт картишне те хӑтлӑх кӗртӗҫ, ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫтарӗҫ, аслисем валли канмалли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Кӑҫал Шупашкарта ҫул сарма пӗр миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Паян та хӑш-пӗр урамсенче строительство техники ӗҫлет. Богдан Хмельницкий урамӗпе иртсе ҫӳреме ҫитес вӑхӑтра ҫӑмӑлрах пулӗ. Кунта ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Халӗ Фучик урамӗпе хӗресленӗ вырӑна сараҫҫӗ. Коммуникаци тата кабель сечӗсене куҫарнипе ӗҫ вӑраха тӑсӑлать. Ҫак лаптӑкра машинӑсен юхӑмӗ чарӑнса ларать, ҫынсем пӑкӑсенче ларса нушаланаҫҫӗ. Подряд организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтермелле. Ҫула ресайклинг мелӗпе юсанӑран сивӗ ҫанталӑк чӑрмав кӳмӗ. Энгельспа Ярославль урамӗсене те ҫӗнӗ технологисене шута хурса юсаҫҫӗ. Кашни сехетре кунта ҫиччӗ ытла автомашина иртсе ҫӳрет. Планпа килӗшӳллӗн Энгельс урамӗпе автобус ҫӳреме тытӑнӗ. Чӳк уйӑхӗ вӗҫне чарӑнусене туса пӗтермелле. Пӗтӗмпе кӑҫал тӗп хулара сакӑр ҫул юппине 2000 тӑваткал метр ҫул лаптӑкне реконструкцилемелле. 2016 ҫулта тата тепӗр пилӗк вырӑна ҫӗнетесшӗн. Ҫавӑн пекех ҫур ӗмӗр каялла тунӑ Мускав кӗперне те юсама тытӑнӗҫ. Республика кунӗ тӗлне сад микрорайонти ҫула уҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Вӗсем пирӗн пек ҫынсемех, анчах ҫут тӗнче илемӗпе киленеймеҫҫӗ, хӗвел ҫутине кураймаҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем вара нимрен ытла туйма-сисме пултараҫҫӗ. Техника хатӗрӗсем пурнӑҫра ҫирӗп кӗрсе вырнаҫнӑ вӑхӑтра япӑх куракансем тата куҫ курманнисем кӗнеке вулаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗренекен ачасен аллинче асамлӑ кӑранташсем. Вӗсемпе ҫырма тата ӳкерме пулмасть. Анчах кӗнекере мӗн ҫырнине каласа пама пӗлеҫҫӗ вӗсем. Кӑранташа ӳкерчӗк патне илсе пымалла ҫеҫ. Как я прыгну! Ҫак кӑранташ сассине ӳстерсе чакарма, ун ҫумне наушник ҫыхӑнтарма та пулать. Кӗнеке ахальлинчен чылай уйрӑлса тӑрать. Сасӑ валли унта ятарлӑ чип лартнӑ. Ӳкерчӗкӗсене те мӑкӑртса тунӑ. Ачасем ку оборудованипе часах ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши гаджетсем пӳрнесен сисӗмлӗхне, хусканӑвне вӑйлатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хаклӑ пулин те шкул-интернетра вӗсене май ҫитнӗ таран туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне ыркӑмӑллӑх акцийӗсем пулӑшаҫҫӗ. Паянхи шкул ачисем Брайль принтерӗпе, ятарлӑ калькуляторпа, калаҫакан кӗнекепе ирӗккӗнех усӑ кураҫҫӗ. Цифрлӑ комментариллӗ кинофильмсем те пӑхаҫҫӗ. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ библиотека та пурнӑҫпа тан утать. Кунта ҫӗнӗ оборудовани илсе килсен ӑна чи малтанах Николай Парахин библиотекарь тӗпчет. Кашни кунах Николай патне куҫ курман ҫынсем вӗренме килеҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ гаджетсемпе тата компьютер программисемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Александр Чернов ав курсорпа правуртарах ӗҫлеме тӑрӑшать. Ӑна валли компьютерпа ӗҫлеме куҫ курманнисем валли ятарлӑ программа тата текст докуменчӗ кирлӗ. Калаҫакан сканер та пур кунта. Вӑл кӗнеке страницине ӳкерсе илет, унта мӗн ҫырнине вуласа парать. Япӑх куракансем электронлӑ лупӑпа та усӑ кураҫҫӗ. Экран ҫинчи текст шрифт пахалӑхне ҫухатмасӑр пысӑкланать. Калаҫакан кӗнекесем уйрӑмра произведенисем хут ҫинче мар, ятарлӑ флеш-карттӑсенче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Александр Петров. Паян Шупашкарта пӗрремӗш хут Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова палӑртнӑ тӑрӑх, фестиваль кино ӳкерес ӑсталӑхри пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртма, Чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене халӑха кӑтартма, наци фильмӗсене анлӑрах сарма пулӑшать. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Цыпленков ҫак пӗрлӗхре тӑракансене билетсем парса чысларӗ. Удостоверенисене чи малтанах чӑваш кино пуҫаруҫисене Иоаким Максимов-Кошкинские тата Таня Юна халалласа парнелерӗҫ. Вӗсен докуменчӗсене тата Асам фестивалӗн кӳлеписене Тутарстанри Теччӗри тата Етӗрнери музейсене парнелерӗҫ. Олег Цыпленков пӗлтернӗ тӑрӑх, кинофестивале ирттерме нумай ҫын пулӑшнӑ. Паллах, ку чӑваш кинематографисчӗн пӗрремӗш съезчӗ вӑл пире ман шутпа каждый чӑвашах кам чӑвашлӑхшӑн мӗнпе те пулин ӗҫлет е тӑрӑшать чӑвашлӑха упрама, пурин те хутшӑнмалла, ҫавӑнпа культура министерствипе пӗрле ирттернӗ япаларан эпир уйрӑм тӑма пултараймарӑмӑр. Сӑмахран, эпӗ программа ҫак мероприятин тата афишӑна кӑларас ӗҫе хам ҫине илтӗм. Ӑна хӑвӑрт кӑна кӑлартӑмӑр. Кинофестивале кӗске тата тулли метражлӑ илемлӗ документлӑ анимаци фильмӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене вунтӑватӑ номинаципе хаклӗҫ. Жюри членӗсем Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫынсем. Николай Медведев, Иосиф Дмитриев, Александр Магарин, Леонид Трифонов, Валерий Алексеев, вӗсен председателӗ Олег Цыпленков. Наци библиотекинче кино искусствипе ҫыхӑннӑ курав та йӗркеленӗ. Чӑваш кино вӑл ҫирӗммӗш ҫулсенчех йӗркеленнӗ. Кайран репрессисем вӑхӑтӗнче пӗтерсе лартнӑ та вот ку таранччен те вӑй илсе каяймасть. Ман шутпала питӗ-питӗ кирлӗ. Ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен вӑл паянхи кун ҫӗнӗ технологисемпе кӗнеке ҫеҫ мар, спектакль ҫеҫ мар, килте ларсах курмалли, калӑпӑр, видео таврашӗ ҫынсем патне хӑвӑртрах ҫитет. Ҫавӑнпа та кино вӑл чи чӗрӗ, чӗрӗ апат вӑл, тӗрӗссипе каласан. Фестивальте Чӑвашра палӑрнӑ режиссерсемпе ҫӗнӗ ятсем те пулӗҫ. Вӗсем ӳкернӗ 11 фильм конкурс шайӗнче. Фильмсене наци библиотекинче, Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче кӑтартӗҫ. Чӑваш киноӳнерне пысӑк тӳпе хывнӑ картинӑсене ятарлӑ номинацире палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳкӗн 21-мӗшӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Паян Ҫеҫпӗл Мишшин ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра Канаш районӗнче поэта халалланӑ мероприятисем иртрӗҫ. Унта ача садне ҫӳрекенсем те, аслӑ шкулта вӗренекенсем те, ялта пурӑнакансемпе паллӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Ҫеҫпӗл мемориал комплексра фестиваль иртрӗ. Ҫӗрвунултӑ ҫул тултарнӑ поэта чыслама республикӑн мӗнпур кӗтесӗнчен хӑна пухӑнчӗ. Вӗсем Ҫеҫпӗл Мишшин бюсчӗ умне пырса чечексем хучӗҫ. Унтан вара мероприяти вырӑнти культура ҫуртне куҫрӗ. Кунта презентацисемпе куравсем те йӗркеленӗ. Авалхи йӑлана малалла тӑсса фестивале хутшӑнакансем пӗрле пухӑнса вӑйӑ картинче ҫаврӑнчӗҫ. Концерт залӗнче Ҫеҫпӗл кӑварӗсем ҫамрӑк сӑвӑҫсен конкурсӗ пуҫланчӗ. Программа республикӑн районӗсемпе хулисенчен килнӗ ушкӑнсен номерӗсемпе пуянланчӗ. Культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем кӑвар чӗреллӗ поэтӑн пурнӑҫӗ пирки пӗчӗк спектакль хатӗрленӗ. Ҫеҫпӗл тата Вырӑскас Пикших шкул вӗренекенӗсем Ҫеҫпӗл Мишшин сӑввисене ӗнентерӳллӗ вуларӗҫ. Чи маттуррисем хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Хӑнасем парнесӗр килмен. Ҫеҫпӗл Мишшин фонд ертӳҫи Валерий Туркай мемориаллӑ комплекса ҫӗнӗ кӗнекесемпе пуянлатрӗ. Ҫеҫпӗле хисеплесе кунта кашни ҫулах пысӑк уяв иртет. Унӑн пахалӑхӗ ҫулран ҫул ӳсет. Ҫакӑ чӑваш халӑхӗ хӑйӗн маттур ывӑлне манманнине, хисепленине, унӑн чӗнӳллӗ сӑввисене тӳрре кӑларнине пӗлтерет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.